Me a ungil tutau el mo er a Belau el rokui el ngar er a chelsel me a ikrel Belau. Ngak a Johnson Toribiong el ta er a kohosia el remurt el mo president er a beluu er a Belau. Me kuk tia er kid el rokui e kudersii a sus me a omengull el mo er a Ibedul me a Reklai me a rubekul Belau me a klobak er a Belau el rokir er a Ngcheangel el bo lmuut er a Techobei. E dirrek el kudersii a sus er ngak el mo er a Bilung me a Ebil Reklai me a remechesil Belau el rokui er a cherrengelel Belau el rokir. Me a sus er ngak el mo er a President Tommy Remengesau Junior, Vice President Reynold Oilouch, Senate President Hokkons Baules me a resenators, Speaker Sabino Anastacio me a redelegates el rokui, me a regovernors, me a relegislators, me a rejudges er a beluu er a Belau. E kulengit a tokubets el klengeltengat el mo er a remechuodel me a rengalek me a remechitechut el ousbech a ngeso er a chelsel me a ikrel Belau. Ngak a okiu tia el television, tia el melidiul, e me duum er kemiu, e ouchais el kmo a sengkio er a primary el mo melilt er tirke el teru el mo er sel ulebongel el rurt er a beluu er a Belau el osiik er a mo president me a rechad er a olbiil me a redelegates a mo er ngii er a September 22. Ng di medechel a 5 el klebesei e ng mo er ngii. E sel sengkio a kumes er ngii e ng kmal klou a ultutelel. Le Belau a chelebangel er a klou el rakt el mla tomellii a beluulechad me a beluu er a Belau el ngii a COVID-19 coronavirus. Mla tomellii a keizai er a beluulechad. Me tia el merael mei el kabelment a mo chelebangel er a kmal meringel el taem. Olechotel aikang, a Olbiil er a Kelulau er a beluu er a Belau el Senate me a House a dirk mesaod er a mo iosang er a fiscal year 2021 el omuchel er a October 1. Te ngar er a continuing resolution e mesaod a mengkekerei er a klungel a budget. Le doltirakl a report el mla er a obis er a Ministry of Finance, e a Belau a mo ngesonges a ududel er a 103 million. E a dorrenges a report, e a belsel Belau er chelecha el taem a mla ngelakl er a 100 el million. E a tekingel a Senator Uduch Sengebau a uasei, me a Senator Inabo a uasei ng locha mo ngar er a 200 el million a belsel Belau. Me a lsekum ng uaisei kid, e tia a kot el klou el belsel a beluu er a Belau er a lomuchel a kabelment er kid er a rechuodel el mei. Ngak a mo nguu tia el techall e ouchais el uasei a uchul el mlo er eou a klungel a udoud el lolai er ngii a beluu er a Belau a mlo diak a omerael er a rekangkodang, a returist el mei el dingel er a beluu er a Belau. Osisiu el taem e ng kmal klou a omerael el tuobed er a Belau. A rechad er a Belau a mo osiik a delengchokl er a beluu er a Merikel el oltoir er a American Dream, me a rebetok el chad er a ngodech el beluu el ulureor er a Belau, a re Sina me a rechad er a Huiriping, a skoki a mei er a Belau el meltak er tir el oltobed er tir er a Belau. Me aika el hotel dechor, me a blil a blengur, me a apartment a di bechachau a ukung, me a chert a di ulak el diak a rurt, me a Belau a mo a klou el chelebuul. Me ng soak el ouchais er kemiu el uasei a lsekum ng mo diak a udoud er a beluu er a Belau, le ng mera el mo ngesonges a ududel Belau, le tia el mlo merek el rak a iosang a mle 98 million. El chelecha el taem e te olenganget er ngii er a kmeed el 15% el mo er eou. E mera el nglemungel er a Olbiil er a Kelulau. Le lsekum ng mo diak a udoud el mei er a beluu er a Belau, e aike el berrused a di berrous el mo cherechar. E a kabelment er kid a mo chebuul er a national mo er a state government. E lak a klekangkodang e ng mo mechitechut a private sector. E aika el retailers, aika el kombalii el olterau a kall me a ralm me a bek el bedengel a klalo, aike diak a ngera el lotungii er a Belau, aike di mengereker a rechad er a Belau. Aike el meklou el construction projects, aike diak le fund er ngii a beluu er a Belau. Di fund er ngii aike el grant el mei er a beluu er a Belau. Me a ker a uasei, ngera kot el mereched el osisebel a udoud el dousbech e mo nguu a kabelment er a 2021, sei a kot el ker. Ongerung, ngera meklou el kerruul me a investment el bo domekeroul er a uriul er a 2021 el melisiich er a kabelment er a beluu er a Belau. Ng soak el mo cite er a Article 6 er a uchetemel a llach er a beluu er a Belau. Ng uasei a kabelment er a Belau a ngerechelel el protect e conserve er a environment, a cheltel Belau, me a debel Belau, me a cheremel Belau, me a chetemel Belau, me a cheremel Belau. Dirrek el ngerechelel el mo melisiich er a national economy, tekoi er a keizai. Dirrek el ngerechelel el mo protect, omecheliu er a rechad er Belau, me a kloklir a rechad er Belau. E mo mengetmokl a ungil ukeruul, a ungil skuul el mo er a rengelekel Belau. Me ng uaisei kid, ng di kemam el remurt el mo er tia el obis, a ki bo mtuu er a kabelment, e sel kot el ngar er a bab el ngerechelam a mo melisiich er a tekoi er a economy, a keizai er a beluu er a Belau. Ak di beches el ouchais, el chelecha el taem, e a rechad el mesaod er a budget er a 2021 a di mechesang el mesaod a udoud el delileng el bekord okolem el million. E kede mla nguu a first sel kot el otebedel el 20 el million, e a 10 million a dousbech er ngii er chelecha el taem, e a 10 a mo er tia el merael mei el rak, e a ikel 40 million a bo dolai a lsekum kede kudmokl a llach el mo menglou a tax er a beluu er a Belau. Tiang a chetituok el taem. Tiang a chetituok el taem, me ng soak el uasei, ngak a bo knguu tia el obis, e ng diak sal kmal di mechesang el mesaod a bingel a ulekoad el udoud, el loan, me a ikel savings er a beluu er a Belau. Le ng diak el soak a domii a cheldil Belau el ngar er a cooler, el di ngar er a chelsel aika kid el cooler. Ng kired el mo osiik a beches el rolel a udoud, me a oear a udoud el mei er a beluu er a Belau. Me ng soak el ouchais el uasei a ikel kot el mereched el kiuar, omsangel, el sebeched el mo kisiing me a udoud el mei er a Belau er a di mereched el taem a kot a tekoi er a omenged el nguaol. Sel omenged el melai a ngikel nguaol a ikel highly migratory fish, el ua tuna. E mei er a Belau, e olterau er a Siabal, me a lechub a diall a di merael er a debel Belau, sel EEZ, e a ta el sils e ng harau er a 12 el telael me a 500 el kluk er a ta el sils. Se mo osisebii a kmeed el ngar er a 9 el million el mo er a 13 el million er a ta el rak. Se uchul me ak mesaod er ngii, se kot el mereched, e kede di tmuu e ongechengchii sel bul el okiu a llach el temporarily er a taem er a chelebuul e kuk omes er ngii. Ongerung el kumes er ngii e ng mereched el otuu a udoud el mo omtechir a klekangkodang, a tourism, sel Gaming Act. Se sel llach el Olbiil er a Kelulau a ngiluu, e a President Kuniwo Nakamura a mle sain er ngii el mo llach er a 1986. E se di mle teblo el klekool a ngar er a chelsel el pachinko me a digits lottery game. Aika kora game of chance, bakuchi. El chelecha el taem, e ng di teblo el kombalii a mla ngmai a license el dersteblong, le ng teblong a mlo er a pachinko, me a teblong a mlo er a digits lottery. E a fee er ngii er a ta el rak a di 45,000. A teksel a 4%. E diak a desa olechotel a udoud el mla tmuu er a Belau el okiu sei kid el llach. Me a bo ktuu er a Belau e ak mo reform er ngii e rullii. Ng mo sebechel Belau el ousbech er tia el PNCC, me a fiber optic, me a satellite er a melidiul. E a rechad a di ngar er a ngodech el beluu e ousekool e a ngar er a annual fee el kesengil e ng 250 el telael. Me a lsekum ng ngar er ngii a 10 el kombalii e ng 2.5, me a ildisel a game el ousekool e chimo el game a bo require er tir el pay er a $250,000. A House a mle pass er a amendment el mo er tia el llach, e riruul a game el mo 26, e ng di ng mlad er a Senate. Tiang a ungil siobai, e ungil kiuar er a udoud, le ng diak a impact er ngii er a environment, me a debel Belau, me a environment er a beluu er a Belau. Te di ngar er a lekebelurir, e olab a Visa card er tir, me a ngii di el credit card, e ousekool, e a Belau a mesuk a betok el udoud, e a Huiriping a dirrek el ousbech er ngii el mla mesuk er a millions el udoud. A Belau a sebechel el ousbech er tia el fiber optic me a PNCC, e kede kudmeklii a llach el mo kiisii tia el kiuar er a Gaming Act, e a Belau a mesuk a udoud. A lsekum te ngar er ngii a chetirir tia el klekool, le ng te omes er ngii el diak lungil er a klechelid er tir, e kede nguu el mo er a beluu, me a rechad er a buai a mo decide er ngii, e ng di dechebuul, e a kumdasu e ng kid el mo ousbech er ngii, e tia diak a ngera el temellii er a tekingel a klechelid. Le ng Ng diak a ngodech el mekngit el omeruul el obengkel tiang, le ng di chad a di ngii el tang, e ngar er a blil, ngar er a ngii di el ker, e ousekool er ngii. E kid a di ngar er a Belau a mesuk a udoud. Aike kid a ikel kot el mereched el udoud el me tmuu er a beluu er a Belau, le kede di change a llach e ng mo er ngii. E kid a melemolem el ultuil er sel llach el dekiltmeklii er a dengar er a obis, sel International Shipping Registry. El alta e me a diall er a ngodech el beluu a di ngar er a ngoaol el omekall, e kid a mesuk er a ngar er a 2 el mo er a 3 el milion er a ta el rak, me kede lmuut el mo mesang, e smecheklii el mo ungil. Aike el grants er a Merikel a melemolem, me a Taiwan a melemolem aike el grants er ngii. Di ngak a ouchais er kemiu el uasei, sel grant er a Taiwan el 11 million er a ta el rak, a knguu el mei e torklii el mo er aika el 16 states. Me te employ er a rechederir, me aika el states a diak bo lechebuul. E a bo domes er a kemanget el taem, e kede lmuut el mo mekereklii, omengiis me a skel a oil er a beluu er a Ngcheangel. Sel mla mo er ngii a llach er ngii el mle kldmokl er a kngar er a obis el RPPL number 8-36 me a 37, me ng mla mo kldmokl el mo er ngii a ureor, e ng di ng mlo diak lebo er ngii sel taem er a kechitii a obis, ng di ngak a kldmokl el lmuut el mo lekiis er a skel a oil er a beluu er a Ngcheangel. Le lengar er ngii, el ungil a klungel, e a Belau a mo imikr a chelebulel a udoud, e mo betok a ududel. Se ta er a kedmekill. A ta er a kedmekill el kumdasu er ngii a mo melisiich a klisichel a ikel outlying states er a Ngcheangel, me a Beliliou, me a Ngeaur, me a Sonsorol, me a Tobi, me ng mo klou a klisichir er a foreign investment. Me ng di tir el olsiseb a ikel mo klou el kombalii er a belurir, me ng mo diak el klou a omerael el tuobed er a belurir el mo siik a ureor, Oreor, me a Guam, me a ikrel Belau. Se kedmekill a di chimo el bo lolturk er ngii a President er a beluu er a Belau. A chimo er a kedmekill el kumdasu er ngii a mo nguu a klisiich el msa aika el states er a beluu er a Belau. Me ng mo klou a klisichir, le ikel kombalii el mo er a ikel beluu a mo er ngii a teksel el diak di le bo er a national government. A telkib er ngii a mo ruebet er a ikel states, me aika el states a mo kakemeai er a klisichel a keizai er a belurir. A ta er a kmal kedmekill el mo er aika el states a mo er ngii a what I refer to as tax free investment. Se er a kngar er a obis a kildmeklii a tax free zone er a capital, e ng di chelecha el taem ak mo rullii a tax free investment me aike el meklou el kerruul el me tmuu er a Belau el mo er a Babeldaob, me a Eouldaob, me aika el iungs er a Belau a mo sebechel el ngar er ngii a mo ngeim e ng elolem el rak el diak el harau a tax, te di harau a teksel a salaries er a rechad el mo lmuut er a bo lemesisiich e mo oureor. Se ta er a kedmekill el bo kuruul er ngii. Ngak a kumekall er tia el dildel Belau e a btechengek tia kid. Ak mo olengeseu er tirke el kot el ngesoul. To serve first the least among our brethren, our sisters. Se kid el btechengek, se kid el goal er ngak, a bo kungedmokl er ngii el oltirakl er a platform el bla kkedmeklii. Le ng diak el ungil el omeruul a lebetok el chad er a Belau a kesai a ududir, me ng meringel er tir a mechar a dengki me a kelir, ongedmeklel a delengcheklir. A minimum wage a di ungil, e ng di minimum wage a lsekum a kombalii a diak a profit margin er ngii el sebechel absorb, sebechel lotekur se kid el minimum wage, e ng mo er ngii a inflation. Me a ta er a bo kuruul er ngii a make sure e tirke el kot el mechebuul el chad er a Belau el oureor er a kabelment, me a ikrel a kabelment, el mesuk er a kesai er a 14,000 er a ta el rak. Se sel lolkael el debo er ngii, e kede mla mo high income society. Sel ulusbech er ngii a ADB el uasei a Belau a mla mo high income society, me ng diak el kirel mla grant, ng di mla loan. Di se diak el merang me ak mo challenge er ngii, le betok el chad er a Belau a mesuk er a less than $14,000 per year. Me a bo kuruul er ngii, tirke el chad el mesuk a kesai el udoud er a 14,000 a mo er ngii a tax refund er tir. Me a lsekum a teksem er a ta el rak a 600 el kluk, a end er a fiscal year September 30, e ke nguu a half er ngii, me ng 300. A blal 480 teksem, e ke nguu a 240. E tirke el ngar er bab a dolengesechekl a teksil telkib el mo er bab el omekeek er sel mlengai el mo tax refund e mlengas er a revenue er a beluu er a Belau. Se kot el kedmekill el klou a belkul a diak di increase er a minimum wage, increase er a buying power er a rureor el chad. E a denguu el mo er a retiree. A lsekum a retiree a mle retire a chad er a government, e ng mesuk er a SS me a pension. A lsekum ng mla er a private sector, e ng mesuk er a SS. A lebebil e ng diak a SS er ngii, e diak a pension er ngii. Me ak mo rullii a llach el mo er tirke el mechuodel el chad er Belau el ngar er a okeuid a rekrir el mo er bab, ng ngar er ngii a uchul bo dotebedii, el mo melai er a sengk el techil a pension, le sel pension a dirrek el support er ngii a kabelment er a beluu er Belau. Me ngike el employer er a kabelment a contribute, e a kabelment a contribute el mo er ngii, e ngii a melai er a pension. Me a kumuchel el mo oltobed er a sengk el mo er a remechuodel el diak lolai er a pension. E kid a mengiil el mo oldak er a pension me a SS. Osisiu el taem e a pension plan a mla longiil er a 10 million er a beluu er a Taiwan el lousbech er ngii el fund er a pension. E se belsel a Belau, diak di el belsir tirke el pensioners, tirke el mesuk er a pension, me ng fair a lebo er ngii a sengk el mo er a remechuodel el diak lolai a SS me a pension. E te mlo mesaul. A ta er a kmal kedmekill a kmo subsidize er a PPUC er a dengki me a ralm, me ng kesengil a Belau a mo harau er sel cheral a fuel, a cheluchul aika el generators. E dirrek el olengeseu er a remechebuul el harau a bebil er aike el expense er tir. Ng ua el kora mo er ngii a subsidies el mo er a PPUC, le se kot el klou a impact er ngii er a obliil er a beluu er Belau. Se ta er a mo kedmekill. E mesaod er a nursing home, e ng di se mo kedmekill el okiu a retoktang el mo er tirke el mla mo mechuodel e diak a ungil delengcheklir er a beluu er Belau, a rengelekir a dibus. Se mo er ngii me a rechuodel a mo sebechir el ngar er a tokubets el delmerab el obengkel hospital, e a rengelekir a harau aike el expense er tir. Se kedmekill me ng diak a chuodel el mechoit. A ta er a kulatk el kmal mo rullii, el kmal klou a belkul er a uldesuek. A obengkel sel program e policy er a beluu er Belau er a environment, el ngklel a lukel a klengar. Sel omecheliu e omekeroul e mengedmokl er a environment er Belau el obengkel a charm me a ngikel me a charm er a beluu me a charm el suebek me aike el rokui el chermel a environment. Se kmal ungil tekoi le kede omecheliu a keburs me a ked, me a kerker, me a chelmoll. Ngak a mo rullii a lukel a telungalek. Ak mo launch er a kot el mesisiich el program er ngak el mo meruul a blirir a rechad er Belau el rokui, tokuni tirke el dirk mlo bechiil el chad, me a lechub e te dirk mlo ureor, el remuul a blirir el mekekii Belau el rokir, el omuchel er a rechad el ngar er ngii a site er a chetemir. E aike el udoud el mo mecherar sel blai a bo loleng er ngii ngike el kekerei el chad me sel telungalek el mlo er ngii, e ng di diak loleng er sel udoud. Ng mo interest free loan el mo harau er a blil a ngeasek el chad er Belau. Me kede rullii Belau el mo ungil. Mo meruul a dart el blai a chimo er ngii el okeim el telael e ng 5 million. Omeruul a dart el blai 75,000 a chimo el blai e ng 7.5 million. Ngera me kede protect er a lukel a klengar, e diak kede protect e dolisiich a lukel a telungalek. Se ta er a bo kuruul er ngii el mo mesisiich, e a skuul er Belau a melemolem el mo priority er ngak, le rengelekel Belau a mo sebelii Belau er a ta er a klebesei, me te ousbech a ungil skuul, me a ungil ulekeroul, me a ungil lunch. Me a lunch a di melemolem el mo er a ikel bek el public school, e kid a olengeseu a ikel private school el kesai a ududel, me ng diak a ngalek el mo er a skuul e mo songerenger, e mo diak el ngar er a skuul. Ngak a mo er tia el obis el melatk el mo ngodechii a teletael er a omerredel el mo oltaut a ngeso er a kabelment el mo er a remechebuul. E ngak a diak kururt el mo er tia el obis el skel a udoud a uchul, me a lechub e ng skel a chetengakl a uchul, me a lechub e ng skel a klisiich. Ak mo er tia el obis el mo mesiou er tirke el kot el ngar er eou el chad er a beluu er Belau. Ngak a diak el soak a ngii di el udoud e kbo er tia el obis me a chetengakl me a omerredel. Ng di kmal chetik el medengelii sel Belau el kuldengelii el mle kot er a chelsel a Micronesia er a tekoi er a skuul me a kerruul me a ureor a lenganget el meruriul er aika el iungs el ngar er a bita er kid. Ng soak el oba Belau el mengai desachel e mo meruul er a cabinet er ngak el ultuil er a duch er a rechad er Belau me a klisichel a rengrir me a skuulir me se reng er Belau el oba Belau el mengai desachel. Se bo kuruul er ngii. Ngak a mla ngar er a obis el eua el rak. Me ak di meskemiu a record er a ikel bla kruul. A compact a mlengai er a October 1 er a 1994. El chelecha el mei el October 1 e ng kmal mo 26 years el compact a orrurt er a kabelment er a Belau. El ngar er ngii sel compact review 2, me ng merael. Ng di el sel ikel 26 years, e ngak a di mle president el eua el rak. Ng di mlo sebechek el okiu a klengeltengat er a Rubak el Dios me a rechad er a Belau el osisebechii 250 el million. Me kede ousbech er ngii er chelecha el taem, e omko me ak nguu a obis e dirrek el mekedmokl a compact. E ak mo meduch er a Merikel, chelecha el taem e ng ousbech er a beluu er a Belau el diak bo kulengit a grant, le Merikel a mla skarel el olengeseu er kid a lsekum kede bo lemolem el di dependent. Te ousbech er a word el fatigue compassion. Te mla skarel el oubltikerreng er kid. Omko me ak mo negotiate er a compact, e ak mo melai er a long term soft loan er a beluu er a Merikel, e uasei aki mo harau er kemiu. Me ng diak a dolengit. Sei kid a kmal soak el mo kudmeklii el mei er a beluu er a Belau. E mo rullii, me ng diak bo lestop a health, I mean, a health insurance, me a SS, me a pension, me a sengk el mo er a remechitechut. Sei a kot el klou a belkul el kulatk er ngii. E ngak a mo remurt el mo er tia el obis el oltirakl a kloang el kelulau. A kot a rechad er a Belau, sei democracy. Tia Abraham Lincoln, government of the people, by the people, for the people. Te chad er a Belau. Ongerung e ng llach, ng diak a chad el ngar er a bab er a llach. A president, me ng diak el ngar er a bab er a llach. Se tekingel a President James Madison, government of laws, not of men. Ongedei, e ng tekoi er a omengull el mo er a klobak me a rengalek. Se ksilubii er a Ngiraklang me a Lsol, el grandfather er kemam. E a ulebongel e ng empathy, compassion, bltikerreng el mo er a rechebuul me a remechitechut. Ngike el chad el ngar er a omerreder e diak el detkii a chebuul me a mechitechut, a diak el kirel ngar sel deruchall. E soak el omeklatk er kemiu. Sel bo msengkio, e kom mo sengkio er a future er kemiu. E a life a di ua iakiu. Ng diak el sebechem el lmuut el ousekool er a chimo er a inning el mla mo merek. Me ng tekingek el uasei, there is no replay or rewind and replay in life. Me tia el sengkio er kemiu el merael mei a mo affect er a diak di el future er kau, affect er a future er kau me a rengelekem, me a rengalek el Belau er a ta er a klebesei. Ngak a mo ouchais er kemiu, le ngak a mla ta el kngar er a obis me ng betok a rekik er tirka el bek el kohosia. Me 25 a rekik el lawyer er a beluu er a Guam. E ng ngar er ngii a partner er kemam el di meklou er ngak el rokui. Le ta el ki bo mo oilil, e ngak a kora mlo ousimang er ngka el senior partner el okeim a rekil. Me ak uasei, "Sir, you're too old." E ng uasei, "Johnson, you're 25, I'm 50. What you can do at 25, you can do twice as good at 50." Me ngak, se er a president, e ak mle kekerei el chad. El chelecha el taem, e ng mla medechel a rekik, me a experience er ngak, me a wisdom er ngak. Me ak bo er tia el obis, e a deurreng er ngak a mesa Belau el mo ungil beluu. Me a priority er ngak a diak el family er ngak, me a diak el ta er ngak me a sechelik. Tirke el kot el mo chebuul a chad er Belau. Me ak mo meleklii sel theme er ngak, to serve first the least among us. Mo mesiou e ng di kot e ng mo er a rengesoul, a rengar er a kemikl, me a remechitechut. E soak el mo recite er a sel last sentence er a preamble er a Constitution. We venture into the future with full reliance on our own efforts and divine guidance of Almighty God. Aki omakes el bedul uchei el ultuil a mui el klisicham, omengetikaik er a Rubak el Dios. E mei e bo kiuii a oath er ngak er a bo kloer e knguu er a Guam, e ng ngar er ngii a chimo el sentence el soak el mo chuiuii el eko er kemiu. Ng uasei, never to reject for any consideration personal to myself the cause of the defenseless and the oppressed. Ak uldersii a chimak e take er a oath el uasei, ng diak rellii a tekoi el di mei er ngak el mo uchul, e ng diak kulengeseu er tirke el diak el selbechakl e ulsarech. Kom kmal mesaul, e a Rubak el Dios a omekngeltengat er kemiu er a ngii di el ker er a beluu er a Belau. E ngak a number 3, a number er ngak er a ballot, me mletkak. Vote for better future for Palau. Ngak a kldmokl physically, mentally, el mo nguu tia el deruchall. E sebechek el omtechei er a Belau er a kurand er a klekool, me a blil a tekoi er a llach, me a ongdibel er a beluulechad, me a US Congress. Me ak bo er tia el deruchall, e ng diak bo kechesengii a medal a beluu er a Belau. Ak mo odengesii e kom kmal mesulang el bek el chad, e remember me. Ngak a mo ngoikid e mekelii tia el dilled el dikea cheluchul e metemellang el mo er a meiusech el omekuul el ngar er ngii a teurreng er ngii. Thank you very much, and may God bless all of us.